Aro ripengrang, anga iakoba aganna sikenga, Delhi namen dal·gipa biap ong·a. Haida saoba gital mande Delhichi ange kamko ka·a ong·ode, MP ong·a ong·ode, brangnaba donga. Maina Delhi bilongen dal·a. Manderangko uina nanga. Iade bi·sani kattasan ong·a, ia kattani katta. So, bisongna agre, bisongni nokdangna agre, an·ching Garo Hills-ni manderangde darangba na·a dake Delhi ong·jamena, Bangalore ong·jamena, uandakgipa city-rangko nikkujanimina bisongni ma·siani unonasan sokbaenga. So, unigimin anga bisongni agananiko maiko jemina aganne donggen. Bisong brangatna sikoba bisongsa, brangatna sikoba bisongsa. Indiba anga bebera Garo Hills-ni darangba brangde brangjawa. Brang chong·motja ma·sia, gimikan ma·sia. Maina da·alo an·ching songadamni mandeba, hai Bangalore-na, Karnataka-na, Chennai-na, Mumbai-na, Pune-na ingiparangchi kam ka·enga. An·chingni me·su palgipani bi·sarangba kam ka·tokenga, uarangchi bang·bata kam ka·gipa. Angni pura khasini bi·sarangan Bangalore-o, maina agana ua tailoring maibarang kam ka·tokenga, bang·a bilongen bi·sa bang·bata an·chingni Garo Hills-ni bi·sarang. So, anga bebera bisong iarangko nikkuja. Indiba bebera Garo Hills-ni manderang mamung saloba brangjawa. Iade bi·sani katta. Ini giminde anga mamung comment-ko on·jawa. Thank you.